It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele, and this is the Breakfast Club with a special breakfast. And today in our program, we'll be looking at the history of the liberation struggle, focusing on the ZIPRA veterans. I know we always talk about many things and what they did, what they didn't do, and most of the times, WhatsApp group where the history of the liberation struggle is talked about, there are always animated debates on who did what and who did not do this. So today in our program we'll be talking to Ubaba uVivian Siziba. Ibizo lakhe lempini kwakungaMangezi Siziba. We want to document the history, sizwe ukuthi bona empini kwakuhamba njani, kuyini abakwenzayo, what made him go to the liberation struggle and what did he learn, any regrets, ngoba phela 40 years or so after independence they can look, reflect and say, but laphana I would have done this, laphana we could have done this. But for now, kithi sekuyimbali, we want to know what happened and what are their experiences and probably what are the lessons for the younger generation. Babu Siziba, welcome to the program. Thank you. Yeah, maybe ngizaqala ngokuthi nje lesitshela ukuthi lina lizalelwe ngaphi, lakhulela ngaphi. Okay, mina ngazalelwa esabelweni sakomdabuko okuthiwa iGaranyemba. During that time I was at Garanyemba Tribal Trust Land kusabelo seMakobana eBetsa School. Kulapho engazalelwa khona, ngafunda khona kuseGwanda lapho. KuseGwanda, ya, i-district iGwanda. Ngafunda khona, ngakhulela khona, ngazalwa khona ngale. Thina sabelethelwe emakhaya. Azange hayi lokho kwempilo kwezibhedlela, hayi mina ngazalelwa ekhaya, khulele ekhaya. Lokho amadolobheni sengakubona sengikhulile. Ngathi probably ukuthi iGwanda yona ngokwayo ngayibona, futhi ngiyabona ngenziwe ukugula. Sasivele sizikhulela khona ngale. Ngafunda khona ngale izikole ezimbili eBetsa Primary School. Ngayafunda le Garanyemba. Ngalesana isikhathi kwakule lower primary le upper primary, iBetsa yayigcina ngo standard 3, what later on yaba ngo grade 5. Yikho isikole sana sasingaphansi kwe-church, isikole eziningi ngalesana isikhathi sasingaphansi kwamabandla ezenkolo. Yona iBetsa yayingaphansi kwe-Apostolic Faith Mission. Bona basebebanga umsindo khona. I-Apostolic Faith Mission i-church yaqalela khona ngale Gwanda kuboGobathema, ivelele South Africa. Yaba lezikolo uBetsa naleyo ngikhuluma ngayo, iJogwe, insimbi, iswitcher esinye I think ipayi ngaba senchiye esinye, and then esikhulu sakhona esasile upper primary kwakuthiwa iGobathema. So zonke izikole ezengikhuluma ngazo zazingama feeder schools ani eGobathema primary, upper primary school, yayi boarding school. So ekufundeni kwami laphana eBetsa ngagcina ngo standard ngo grade 5, kwase kutshintshiswe ngo grade 5 ngama 70s. Ngase ngisuka lapho ngaya eGaranyemba. eGaranyemba kwakukhatshana, kodwa ngasuka ngahlala komalume. Mina ngakhulela komalume ngoba ubaba ba relocate to Zambia, basithiya ngapha thina sisebancane. In fact ubaba kazange athathe umama, anti uTito zakudala ngikwazi ukuthi ngoba kudala abadala babesithi wena ungaqonywa nxa benga approve lapho ufuna ukuthatha khona, kumbe ngithi bengavumelani lakho, babekutshela ukuthi mntwana akwekele lokho. Lalwana ontombazana okhona ngala ngatshela ukuthi lokho ngokuyendela lapho, yikho lokho abantu babelandela. So kukhanya ngathi okhulu ozala umama yabona bala, yikho lokho singakuchiya eceleni lokho kwabantu abadala. Yikho mina ngithe ngikhona ngale ngifunde eGaranyemba, ngihlala komalume umntaka baba omncane kamama. Ngafunda khona ngale eGaranyemba, ngaphinda ngahlala laye futhi. Ngisuka lapha eGaranyemba ngayenza ugrade 6 lo grade 7, ngasiyafunda eGwanda Secondary School. Kulapho engaqalisa khona, yayi F2 yathi ivulwa thina, mina ngiyiphayona eGwanda Secondary School. Abanye sibasitshiya, sasilabo Sydney, oSidion Nkala, oBadaya Moyo, oMartin Moyo, abanye kade unga-assistant commissioner uNdabezinhle Moyo. Safunda khona, ithe savula iGwanda singabafana siyi-72 ile two classes ngo-73. So influence ukuze ngingene izinto ze-struggle, zange ngiziqalisele senkuzinga eliphezulu lemfundo. Ngaziqalisele ekhaya, kwakunabadala kithi, umzakho wabomama abanjengoDawudi Mabusa, bonke abazakhe bakamama, lo Benson Maphosa, umnakho kalo umdala, ubabazala kaJinga, uBenson, umnakhe kababazala kaJinga kwathiwa nguBenson Maphosa. Yikho laba bantu, they were very active, they were very influential. Kodwa-ke during that time asuthi babekhuluma lathi besi-recruit. Mina was very young and into ze-eavesdropping lezani, ukuthi abadala bekhuluma, khuluma ngokuthi umuntu omnyama uyabusa njani njani, iZAPU ususela kwa-NDP, ngoba kwathi ufuna izikolo iZAPU ngasengihlakaniphile mbijana. So uDawudi wasebotshwa, waba ngumuntu ohlala ovalelwe ejele, wayese-Khami Maximum Prison. So kwakuyizinto ezinyenyezwayo ukuthi ubotsheleze ilizwe, ubotsheleze ilizwe. So konkwana konkwana influence naleyana konkwana, ayikhona ukuthi babe besi-recruiter, but uthando lolwana ukuthi uyazi ukuba inquisitive, udinga uthando njalo. Kwakungayisimi ngedwa thina abafana khonapha, ngalo mzawami u-Edeni, lo mzawami u-Edson. U-Eden uyaphila, kuthiwa nguChisa, wayesempini, bam-deploya kuma-operations ngapha kuboNkayi eMathi North. So into esesiseGwanda Secondary, ukuvulwa kwabadala yikho laphana kwahle kwayenza kakhulu, okwaletha umfutho kakhulu kwezombusazwe. So ukuphuma kwabadala lokhwana kwahle kwavula kakhulu laphana, nti kwakucatsha abantu senze okokunyenyeza. Ngiyamangala okwamanje, so uze abafana ukuthi abadala bayasitshiya, abadala bayasitshiya, kodwa ubona umuntu khathesi amahofisi akhona asecekeni, kavalwanga. Njalo ngiyagqoka mina i-t-shirt kumbe i-golf shape yephathi, asozibona umuntu omncane sithi, khathi baba usenhlanganisweni leyo, amahofisi angaphi? Thina sasenza okuyidinga kungavunyelwa, njalo abadala babengeke bakhulume ngakho, kwakuvele kubophisa ukuthi abantwana bazachaza bagcine sekubotshwa abadala. So vele ama-t-shirt ayengagqokwa? I-t-shirt ungabona isikhathi, for instance, ungakhangela nto yabona i-NDP ifonywe, was it 1959? It didn't last long. So ema-reserve, ngingazi edorobheni, but ema-reserve ngale there was nothing ukuthi ubone into ebhalwe ZAPU or NDP, hayi, kwakuvele kungela. Kodwa sasidinga thina sizidingele ukuthi alathi sifuna ukuba ingxenye yokukhulula ilizwe, yabo. So ufikelwa nini ingqondo yokuthi hayi, sengifuna ukuya empini? Lapha sengifuna ukuya empini, ngathi kuvele i-interest yena leyana, uyabona kwakuphuma izinto zama-African Times, though zazibhala ngendlela e-negative, kodwa still kwakule influence khonkwane, propaganda lana, bekhipha ama-terrorist bebulewe, into zakuthi amalo ecatsha, anti baqasa besithi imalo ecatsha, babona ukuthi engathi bayakupromota ukuthi nxa ngathi luyalicetsha, sokuthiwa ngabethuseli, uyabona. So zonke izinto zona zazisiba lani le input ukusi-influence, sibona siba amasotsha esiya ngapha eZambezi Valley, kumbe begqokile beseziya njani ngalezana isikhathi. Anti uyakwazi ukuthi kwaba le Berkeley yewanke lapho sasisebancane, azange kunase kakhulu sibe lolwazi ngakho kakhulu, le Berkeley ka 68 azange sibe lolwazi, but ngo 73 ngathi especially ukungena kweZANLA eMount Darwin 1972 ngoDecember, kwaduma kakhulu ukungena kwabo khona phana. Anti uyakwazi ukuthi iZAPU yayi kuma crisis, so labana bahle baduma kuzwakala bebulala amaplaza. I remember at one time ama-African Times lana ayekhipha omanase, ungakudinga ukugoogle ukukhangela Solomon and the Kid, uKid Marongorongo noSolomon Ngona badutshulwa, fucana sebefaka ama-AK bedisplay khonale e-Hurricane Opa. Labadala abanye ababesebenza ku-system, anti babesiya khonale. So all those things zasiba le influence, and yabona ukuthi ngo-1974 khwampana kusiya kuphuma i-detente, lezi manje yayisi-active lapho, though yayilama cadres amalutshwana, but the impact yayo yayizwakala kakhulu. So sekuthiwa iZIPRA, ngoba kwakuvele sokusimangalisa thina ukuthi kathi iZAPU ingaphi. Plus anti yabona amadoda lana akathi nxa i-broadcast, I remember ngivula iradio, thina kithi ekhaya kwakule radio, so sasivula uradio Dar es Salaam labo Radio Zambia. So I remember ku Dar es Salaam kwakungu-Richard Hobe, yabona, wayi-broadcast anto esayisindebele esithi hayi kwafunywa i-NDP, kwafunywa kususela khona ku-African National Congress, kwafunywa i-African National Congress, kwafunywa i-NDP, kwafunywa iZAPU siyafa, kwasala iZANU. Bekhuluma njalo, kathi kwenzenjani? Then sibe sithi sidinga sithonsa ukuthi kuma-African Times kuyakhulunywa ngokuthi kube lama-operations anje abe-imfovane iZIPRA, lapha sebeyi-rebrandile from iZAPU Special Affairs Department. So I was always into ye-current affairs leyayivele ikimi. Ngiyakubona ukuthi information wawulayo, yeah, wawuyilalela iradio. So laphana kuphuma kwabadala laphana kwasuku-open, kwangathi kuba open, angithi ukureleaswa kwabo briefly laphana, though kazange kuthiwe yiZAPU exactly, ngoba bathi bephuma laphana bahamba secretly eLusaka isikhathi sedetente, bahamba eLusaka. Bathe beseLusaka khona lanto kwase kusenziwa i-brief unit liyana eyayihlanganisa ama-liberation movement. IZIPRA. iZAPU, ZANU le Frolizi uMuzorewa lapho. You remember ukuthi angasenhlakaniphile futhi laphana reject i-PS Commission. Those are things futhi zasenjani. I remember uDaud Mabuse efika ekhaya le ezozama uku-organize abantu ukuthi bavote no against i-PS Commission proposals. Anti wathi usuka khonapha, anti kwakungu-72, kwahlala one year. Then 1974 yikho lapho kwaphuma khona abadala ngama-December, i-struggle sesitshisa, though ama-guerrillas engamaningi, but sekutshisa. OFoster labo Kaunda sebenze i-arrangement yabo leyana edetente, yabo. So khonkwana uNkomo wayehlala ekhulunywa enyenyezwa nawu sesimbona manje emaphepheni. I remember ngithenga iphepha ngumfana omncane, kumbe lali-5 cents, ngisesikolo silibala iphepha lelana. So wena empini uhamba nini? Right, ngiyabuya khonapho. Right, ngisesikolo lapha, ngithi 74, sesiku-75 manje, sibhalile ama-examinations ngo-1974 e-second year, ngathi ayi-equivalent to, anti sithe mina sangu-F2. Kwakule F1, so ku-F2 kwakungabizwa kuthiwa form 1, babesithi grade 8, grade 9. So sesibhala ama-examinations e-grade 9, ngapasa. Wawuthi ungafeyila u-grade 8 wangu-proceed. I remember abanye sasifunda labo, they didn't proceed khonapha enasenge ngoba babefeyile. So 75 izikolo sezivuliwe manje, amarediyo abantu sesihlala sina silalelwa kusezwa njani, sesithi hayi madoda, kungcono sihambe lapha. Sesihamba sisiyadinga abadala ukuthi bangasi-connecta ukuthi ngobani. Abadala bathi lina abafana. I remember nalo Benson Maphosa ngima-approacha ulate, may their souls bonke laba engikhulume ngabo rest in peace. Ngisithi ngifuna ukuya empini, wathi wena mfana ukhuluma ngani? You are too young, you can't stand the police blows, can you? Yena wayeyi-trained, kodwa wayengu-trained earlier, kodwa ehlala ekhaya kwakunyenyezwa konke, u-3 ukuthi wa-3 kunyenyezwa, kungakhulunywa kangako. So ngabantu ababesebenza njani, sort of underground phansi lapho. So umdala nathi usinabhile since 75 ngama July khonapho, June, July khonapho. Right, sesi organize organize abantu engi-organize labo, i-first batch yajaya phansi, ngasala. I was one of those who were instrumental in organizing uhambo lolu. Sengisile, kwahamba i-second, I think I was supposed to be eyethu igroup eyayimele ibe ngeyesithathu, and then I think we miscalculated, uyabona, when we were young, we were never exposed to ama-security matters. Ngathi sengikhangela sengitrainile, sengibotshiwe, ngiyabuya khonapho. So thina sisithe sesi-organize laphana, sazigadela nje, salungisa mhlawumbe kwakuyi-Friday, it was immediately after Rhodes and Founders holidays. Sesilungisile laphana, imali engangiyiphiwe ekhaya leyana ye-pocket money lokuthi ngizafika ngincedise lapha ngendlini lapha isithi yahle yachithwa. Yayi $5, ngiyakhumbula, entundla engathi i-brown, ile power, $5, abanye babeyihola ngenyanga yona leyo. So sibe sithi nge-Friday sesiqoqene, saqoqana sazo, but I think thina kuhamba siqoqene konke siyakwenza lokhu, sasivele sesi-under surveillance. Bese kusithi nge-Friday yakhona naleyo, ibhasi ehamba yiphi? Sibe si-connectwa ngamanye abantu, omunye umdala kwakuthiwa nguMarwala. Si-connecta abafana, yahamba, asithi, "Bafana, ile mali?" Ithi, "Ya, layo." Anti vele sesithabele ukuhamba la, umdala uzagcina umdala lapha imali, siyabona phambili. Simnike umdala imali yana, singakasuki kuhamba nekwanda erenkini, ibisuka iphela ndaba. Spirits are very high, ayizange ike iyefika ndawo, isithenile, isikhangele kuyo ficana amanase. And when I remember, I think it was a hastily arranged roadblock, kwakulamakhiwa, uFrancis, abantu ababehlupha during that time kwakuyi-special branch, and i-special branch leyana, iGwanda special branch, yayingathambanga, yayichaya i-terrorize konke laphana eGwanda, Beitbridge, ichaya ize ukuthi Khezi, ichaya ize ithi ingene ngathi ingene eBhelingwele, i-special branch. Safica khonapha abanye bagqoke military fatigue, ozimbuzana abengena uzimbuzana. Azange, let me emphasize it, azange sihlale ndawonye, sesingenile, omunye ehlezi laphana, omunye ehlezi laphana, omunye ehlezi laphana. They only made a mistake abantwini abangu-two kuphela, the rest they were correct, yabona. Sabanjwa, salala esitokisini laphana. Thina sithi sizaphuma, kanti ngiqale uhambo oluzangithatha almost 3 years. Belisiya ngaphi bafana? Sesichaywa laphana. Sasingabafana. We ended up admitting ukuthi besisiyachapha chapha, terrorist training. Siya ngapha? Hayi, besiya esikole. Impama yakhona kwathi afutheke, terrorist imfundo yangaphi? You were going for terrorist training. Of course, yabona ukuthi during that time indlela ababesenza ngayo, khonapha abantu behanjiswa kwakuvele kucatshwa ukuthi buka ngaphi esikolo, yabona. So mina manje sengibotshiwe la, mina sengiyimi enjani, i-recruiter, yimi sengilecala. So ngowomdala kulabanye? Sasiyabadala, sasi almost i-same age, of course sasitshiyana. But ngowawucela, owabiza abanye insangene? Yeah. So bachaya, batshela ukuthi nangu undoda osilungileyo. Ehe, so sithe silaphana, sahlala 2 days, ezwa sembizwa e-charge office. Sihlale, sesihleli laphana, kuzabe sithi ya, usu-chargewa manje, sebebala i-charge sheet liyana, basithi anyhow uyavunyelwa ukuthi utsho wena uzi-defenda ukuthi wena ube uvele usenzani, ukwenze ngayiphi indlela. Mina laphana, anti yalana into bekhuluma ngayo ukuthi imfundo leyana, ngasembhala, but we were not going for a terrorist training, we wanted a better education where parents will not pay school fees, what. Mina vele azange ngikuthathe serious ngapho, ngikubhala nje. Then into eyenzakalayo, ngithe sengisekhoti laphana eGwanda laphana, safica kwakungasokungama-12, u-magistrate sephumile, yabona, wayesesiyela nje bambisile emajaheni lana kade ngilawo esitokisini. Nase ngithi, "Madoda, lapha mina kuthe khona ngibhale ukuthi khona bengisiya ngaphi." Manje ngibatshela ukuthi mina besiya esikolo, so uyazi lapho futhi I didn't take it very seriously ukuthi bazakulandela. Ngibe sesikuthi bahle basi that particular afternoon after lunch, sahle sangena ecourt, sa-remanda, salethwa ngapha eGrey Street Prison. Sahle sahlala khona ngapha eGrey Street Prison. Uqala lapha kwakulama-lawyer, I think they were being paid for by i-Amnesty International or so during that time. Abantu abakhona babe-active, especially iLazarus Nsaraf, lalabona o-Advocate K Sibanda, uSiwanda. Hayi, undoda lwana wasebenza lwana, uSibanda lwana, ama-lawyers lana ayekuhambana kuLazarus Nsaraf. Hayi, kuli-side lapha anceda kakhulu, right? Ulo abuye ozongi-interview, asakwazi ngoba u-Greenfield, ngoba ya u-Greenfield athi, "Kuhamba njani?" Ah, izinto zomthetho ngingazazi vele, you're not exposed. Abese kusithi amaphepha lana sebuya phela vele eGwanda lana. Ah, umlungu lwana athi, "Hey, uyazi, you made a wonderful statement lapha wena. What you do nxa uzwa ukuthi do you plead, you say, 'I plead not guilty,' ume khonapho." Ah, ngibe sithi, "I plead not guilty." AkwawuNgesiNdebele, obvious. Ah, bathi, "Uvele, this is a wonderful statement osenzileyo, vele siyakukhupha." Ah, ngibe siyangena ekhoti, ngithi ngingena ekhoti laphana, ah, mina ukuthi ngakutshela ukuthi khona sibili ngaka ngama ngaphendulana lama prosecutor, ngaphendula khonokho kuphela. Babeqalisa bona ama-lawyers, lo prosecutor, uloya wathi, "Umntwana lo is very innocent." Nathi yabona ama-essential elements of a crime, ukuthi did you have, anti kule intention lokwenza ukuthi lo muntu lo lanxa kade echapha, but ube le intention yini yokuthi ahambe aye ngaphi, abe le-terrorist? Hayi, nanku i-statement sakhe si-very clean, is an innocent child wayengazi lutho. Ah, ngaze umagistrate esithi, "Back to remand." Qeda iviki abangimphenduka. Ah, ngahle ngezwa amagajele ngisendleleni besithi, "Hayi wena, vele suphumile wena, akusela lutho." Ah, ngaba ngiphuma, ngaba ngifika la manje ngiphuma, babe, ah, safica sebesimele lamadoda amathayi, special branch. Efika laphana bethi, "Ah, yes, Vivian." Ngangisebenzisa uNcube, isibongo sakomalume during that time. "Ah, yes, Ncube." Ah, obro okuye kade ngikutshile ukuthi abanye sasibotshwe labo bayenzani, ba convict and then basenteswa to i-caning. KwanguVincent Moyo, is late now. Omunye ngathi wombani, sakwazi ukuthi umbani. Abanye sahlangana labo abethekwana, umntaka William Saruru. Ah, abanye laba bagwetshwa labo. Mina manje senzele lapha phakathi esukuthi ngingene, kodwa hayi, ngaba acquitted. Ngithi sificana amadoda amathayi senjani, sesilindile. Ah, sizakuhamba siya emahofisini, siye siyafika sikunika i-warrant. Ibulawa ngangingayazi during that time, kodwa ngangikwazi ukuthi umalume lapho ayehlala khona ngapha kuseMagwegwe 1372. So abantu engangilabo babekwazi, besithi, "Hayi, ungayale iMagwegwe nasiyanile." So mina ngifika laphana e-charge office, ngithi kathi ngcono phela lingekele. Wathi, "Hayi, qala uhlale khonapho, ikhiwa liyabuya." Labana abasithethe bephuma chaya phansi amadoda lana, babezikhipha izicathulo ngaqanda. Kodwa ngivele sengikwazi ngoba uJohnson Mkandla, sasi uJohnson Mkandla bengakaqedanga laphana, nte answer segrey, sase sitransferele eKame. EKame sayihlangana lo Kembo Mohadi, uJohnson Mkandla, lo munye ama-guerrillas kwakubabe bathathu. Kwakungu Kembo Mohadi, uKembo Mohadi, u-Amon Chinyoka, lo Edmund Twala. Abantu laba ngikwazi lo Elkana Sibanda, they were four. So u-Elkana Sibanda passed on immediately after independence, ufe ngo-81, and then u-Amon Chinyoka, I don't know. U-Elkana nguye osurvived, angazange agwetshwe, but uKembo laba bagwetshwa labo, uKembo bagwetshwa, but I think they were held because into yakucatshwa ngayo yandane ceasefire i-detente liyana. Yikho I think what helped ukuthi bangazi bathola. Of course ama-sentences abo were very high. UKembo, nxa ngingaphambanisi, yabona, it was between 15 and 20 years azigwetshwayo bonke labana. U-Amon Chinyoka, Amon Chinyoka wayevele eBhelingo. I remember this guy wayengazi isiNdebele kuhle, so ethi ukuthi ziprimo nuggets. Yazi phela, yabona, ungabona khwaphana ejele, so imfundo yayilaphana vele. Nxa ungenile laphana wawuphuma subukhala ukwedlulisisa, uyabona. Ah, ngandithe laphana sengiphume discharge, ngithi ngayahlala khona labana sebafike bakhipha izicathulo, ngaba siyangena babesithi esitokisini. Ah, fika sihlala esitokisini. Subotshelwani khathesi? Hayi, anti kwakuyi-state of emergency. State of emergency allowed for the detention without a trial or even i-acquittal. As long as you were suspected ukuthi khona you are likely ukuthi u-disturb i-peace. Sengihlala esitokisini laphana, kwakuyi-Friday, Saturday, Sunday. Abanye baphuma laba engangilabo. In fact, sasivele ngathi sasidethenwa sodwa abezelizwe, baphuma abanye. Nasengihlezi laphana, sasidla once esitokisini lesi ese-central, but ukudla kwakhona kwakuhle sibili, angikwazi ukuthatha emesi, kodwa sidla once. Ngihlale no futhi ukhumbule from yesterday emini, so kusiyatshaya bona somewhere kuma-3. Mina nto kungasokufa kuye, ngathi go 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 isivalo. Wabuya umkhiwa lapho. What is the problem? Athi, "I've been here, I haven't eaten anything." Khelwana wabethumela umuntu omnyama. Kanti sezenjalo sengilungisela i-detention order ye-30 days e-grey. Fika laphana phezulu, ngihlale laphana, bambize phezulu esitezi kwampane central. Omunye special um-CID yambuza ukuthi, "Khathi wena mfana ungaka sibili, wawuvele uqanswe yini?" Ngathi, "Akudla." Wabe sithi khona, "Uyihlo wabuya?" Ngathi, "Kabuyanga." Ngathi, "Ukuzala bakithi okunje ukuthi sibili wenzwela ukuthi abantwana bayaganga kithi, kodwa sezinto right sikhulula layo." Abekhipha i-detention order, athi sesiya-detainwa e-Grey kwe-30 days. So wena uza-detainwa 30 days, thereafter bazawukhipha. But it was never to be. UJohnson Mkhandle ngabafica khonapho eGrey, kabahlalanga ngesikhathi, bahle baseva ngama-indefinite detention orders aphi ewawo. Mina I was slightly lucky, ngayiqeda sibili 30 days lana. Sasilabo Albert Malala, u-Reverend Masiyane, laba bahle bangishiya mina ngikhona phana. U-Reverend Masiyane, all these people are late, labo Ben Mafuka, ubaba kaQueen lwana, umama ohlakaniphileyo lwana. Maliko. Baliko, ya, umama ohlakaniphileyo lwana. So mina sahlala phansi, ngasasasibanga kuthi mhla ni expire babe bazonithatha ngejeep. Baqala bayafika eDonnington Police Station, babenika ini ukuthi sengireleasiwe, bangihambise ebhasi, emabhasini ePhelandaba. Bafika avele angayazi, nasi ibhasi, ngena uye kini. Abangena uPhelandaba, ehambe eMatopo. Fika ntambama laphana, bandabela abanye abantwana besikolo abambonile. The following day bengisiya esikolo, ngithi ngifike esikolo, headmaster ngithi siyembuya, wahlathi, "Hayi, ngcono ngibiza ipholisa." Ngathi, "Hayi, ngile condition yokuthi I must report e-police station." Sakwazi ukuthi once a month eGwanda. Bayanginika imali yokudeposit esasisifaka khona ngalo, kwenzela ukuthi khona ama nxa ungalahla ibhuku kumbe wenzani eGwanda Secondary. Ngikhona apha eGwanda Secondary, I was one of those people ababe-interested ku-current affairs, so even u-headmaster kusenzakala izinto e-Africa njalo, mina ngisiba ku-forefront uku-answer ama-questions akhona, uyabuza ukuthi kwenzakalani oGolan Heights labana, kuliwe Israel ngaphi. So hhayi, wahle wabona ukuthi hhayi, wahle wathi, "Hhayi wena lapha vele asisakufuni." Ngaba ngisiye ekhaya. Ngithe ngisekhaya laphana, ngihlala nomzamo wami lwana engikutshele ngathi khona wayevele esekhaya yena. Sixoxa sithi, kumele sihambe sichaphe. Mangathi sengiyi-alert manje, sithi sizalungisa sibone ukuthi siyachapha njani. Uyazi ngingakahlali even le viki, ngabona nansi kwakule i-Land Rover yabo ye-special branch yayelo. Leyona uyibona isiza, so nasingene izililo zodwa ukwazi ukuthi kuyahamba amadoda. Bayabe sithi wazithi kuke kwafika imota lapha, ijeep. Mina ngikuthathele lula mina, but babudlule bekukhangela engathi ukuthi abadlule bembona njani, babekwenza vele. Bathe befika khona besithi, ukhona, asambe ndoda, ngena phakathi lapha. Fika laphana ngivalelwe esitokisini. Anti vele sengikwazi, ngahlangana ukuthi lapha ekuseni kwavuka kuthiwa clean ama Land Rover la, ngahlangana ukuthi akula lutho la, kusho ukuthi leya indlela leyana ngaphi ewawo. Bese usithi ngama-12 abebalethi detention order. KwakunguHardon, uHardon onguwe in charge laphana e-special branch iJoni.